Eba mreḥba yes-wen. Wagi mreḥba yes-wen, ɛemmi. C'est bon. Merḥba yes-wen akk, ferḥeɣ yes-wen imi i tferḥem i mmi. Ula d nekk ferḥeɣ yes-wen imi d-truḥem ar mmi, ad ken-iǧazi Rebbi s lxir, ad tawim akk lfuruḥ i yixxamen-nwen, ad tawim tazmert d ṣṣeḥḥa, ad ag Rebbi d lferḥ yenkemmalen akk merra, la f mmi la f lmumnin, anda bɣun ilin. Iɣriben ad ten-id-yerr Rebbi akk bxir wa ɛla xir. Ad ten-yessiweḍ Rebbi lebɣi n wulawen-nsen, xas ur ḥdiren ara gar-aneɣ am ticki llan. Neḥmed Rebbi d ka d-iǧǧan lɛilm. Neḥmed Sidi Rebbi ucbiḥ. Ad yerḥem Rebbi lɛuluma yeɣɣaren. Teẓriḍ? Ad yerḥem Rebbi i gad d-yurwen, i gad yeɣran. Kunwi merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Hata wara k-iniɣ. Awen Yeɛṭik ṣṣeḥḥa lḥaǧ, tazwara ad d-iniɣ merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar taddart Ibuwisfen. Lḥaǧ, yeɛni ad d-iniɣ mačči d tikkelt tamezwarut neɣ d tis snat i d-tusiḍ ar taddart-nneɣ, kečč neḥseb-ik d taddart Ibuwisfen, nessen-ik mliḥ, k-ibarek Rebbi, yeɛni mi d-tusiḍ ad tfilmiḍ l'événement-agi n tmeɣra-agi n Yah Uxlaf. Acu ad d-iniɣ nekkini, nekki bɣiɣ ad filmiɣ tameɣra-agi exclusivement i les gens, i warrac, surtout warrac n Ibuwisfen ur ḥdiren ara ass-agi, ama llan i Fransa, ama llan i Kanada, neɣ i les États-Unis, ma ttwalin-aɣ-d akka, ad nettsellim akk fell-asen, ad sen-nini wellah txuṣṣem aṭas. Ass-agi, amer ufiɣ ad tilim dagi gar-aneɣ, lameɛna c'est l'unique solution i sɛiɣ, yeɛni amek, bac ad wen-nessiweḍ ɣer tameɣra-agi n Uxellaf s winat-agi, s l'outil-agi, winat l'internet, ad tt-id-twalim, am ticki tellam gar-aneɣ. Ncallah ad d-tuɣalem, ad nemẓer, attan lferḥ nniḍen, ncallah. Ad ilin, ncallah, ya Rebbi. U d yeɛni acu ad d-iniɣ, ad d-iniɣ les jeunes-agi, neɣ atan Allah ibarek, atan kkren-d s des volontaires. Wellah ass-a d tameɣra n taddart. Taddart, wellah on dirait d tameɣra n taddart, mačči d tameɣra n uxxam-iw neɣ n Uxellaf neɣ, wellah ad k-d-iniɣ c'est tout le monde i ibegsen deg yiḍelli. Ad wen-ibarek Rebbi merra, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i wen-nettarag lxir, wassalamu ɛlikum. Merci beaucoup. Ih akka, ttṣawer-akini timezwura i s-id-nebda reportage-akini, d ttṣawer tmeɣra n Xellaf n At Yeḥya, d taddart Ibuyasfen di tɣiwant n Buzgan. Nettwaɛreḍ-d ɣer tmeɣra-yakini, anda wen-id-newwi ttṣawer n lferḥ amek yettili i tmeɣriwin n tmurt n Leqbayel. Newwi-yawen-id ttṣawer n yizlan i ttawint temɣarin, i ttawint lxalat, tulawin, xas yeɛni tura d timɣarin i s aṭas i t-ittawin, axaṭer tilemẓiyin mazal ur fhiment ara, ilaq ad awint izlan-agi ula d nutenti tura, ilaq ad kemmlent deg wayagi icudden ar yidles, icudden ɣer tmetti i tmurt n Leqbayel. Ihi, ad wen-id-nessken ttṣawra-agi n lferḥ n Xellaf, nettmenni-as lferḥ ad idum, ad d-twalim ihi reportage-agi-ni s ttṣawar d wid i wen-id-nesteqsa diɣenni. Nesteqsa-wen-id wid iferḥen i Xellaf, akken s nefreḥ ula d nekkni, nesteqsa-wen-id ama d tulawin, ama d irgazen n taddart Ibuyasfen, ad d-twalim akk reportage-agi-ni, u bɣant, yeɛni, ladɣa Ɛli n At Yeḥya, Ɛli Yahu, yettwassen ama dagi Buzgan, ama di Tizi Wezzu, yebɣa akken ad t-ifek, akken qqaren, d akadu i wid yettɛicen berra, ladɣa Ibuyisfen, aytmaten-is Ibuyisfen, yebɣa reportage-akini ad t-id-twalim, ula d nekkni s lferḥ d ameqqran i d-nerza ar dakini, imi i d-ɛerḍen, anda nečča seksu, anda d-nwala, newwi-d ttṣawra-kini icebḥen, neḍmeɛ ad dument u ad ɛument di tmurt n Leqbayel. Tanemmirt, ar tufat.